Et, et... Oh. Elle est jeune, belle, innocente et sincère, sortie d'une dure adolescence, doucement dans la vie, elle s'insère. Elle vient de quitter le foyer pour s'installer avec son mec en garde. L'avait mis sa mère, mais elle y croit dur comme fer, une histoire d'amour qui commence sur les chapeaux de roue. Petite maison dans grande rue, belle parure à son cou, il l'a fait rêver. En lui en mettant plein la vue, donc à la vie, à la mort, devant le maire vont le jurer. Pour elle, c'est le début d'un joli conte de fées. Et son mari silencieux commence à enchaîner les rêves. Dévoile son vrai visage, de ton commence à monter. Mais quand il se pointe avec des fleurs, elle ne sait plus sur quel pied danser. Elle retrouve son âme sœur et la terreur s'amorce dans ses moments de paix. Son cœur se relance, il inverse la balance, manipulateur. Il l'entraîne dans sa danse, s'empare de la cadence, lui inflige son injustifiable sentence. Ce soir-là, elle a senti sur son corps la violence de son mari, ivre mort, il verse sur son visage le fond de son whisky. Tout ça en rigolant, et la laisse au sol gisant, dans l'horreur de son mépris. Doucement, elle devient la risée de ses démons. Elle en vient à se demander si au fond il n'a pas raison. Dans sa prison, il la tient sous scellé. Son emprise est si forte que c'est elle-même qui lui demande pardon. Et quand son envie d'évasion s'éveille, il veille que dans le sommeil elle soit vite replongée. Encore un coup de portée, plus important que celui de la veille. Bonheur estompé. Devant sa mère, elle a souvent envie de tout lâcher. Elle est incapable d'en parler, noyée dans la peur et la honte qui lui a installé. Silencieuse devant la famille, les amis. Son mari amuse la galerie, un couple qui paraît cruellement banal, fatal, ironie quand tu sais qu'il est erroné par un sadique. Mais ça y est, ce soir c'est le dernier. Elle part seule sous la pluie, apeurée, armée de son petit parapluie. Elle marche sans se retourner, des larmes en torrent dans ses rétines. À grands pas, elle part se libérer de cette affreuse routine. Elle s'arrête sur ce banc, juste à côté du précipice. En ce lieu, il lui avait fait sa demande. Elle pense et se souvient du temps d'avant, mais elle entend résonner ces horribles insultes qui lui lançaient en criant. Elle revoit ses poings frappants, laissant des traces sur son corps. Dans cet élan, elle allait venir à son secours. Debout face au néant, sa nuque caressée par le vent, elle ferma les yeux et se laissa tomber dans le vide. Tragique soulagement.